Ehe, merci beaucoup. Hama rero chéri, je nibaza urazi yuko waje kumperezana muhira harya mama wawe ntakazi ntakazi. Mwana wa mama, hari ibintu vyigeze kumbako, ndagenda baramperezana, urabona agatsintsiri ku nkomokoro, niruka ngenda buhongo, nawe aba adakaze. Ni ukuri ntakatse. Ameze simple gusa. Ameze simple, okay. Ni ukuvuga rero uca ugenda, uca ugera umuhamagare aze, uca umperezana rero, umubwire ko ari jewe tugiye kubakana, twubaka urugo, ye urugo ruhire. Sawa. Mwese ndazi muzogira urugo ruhire mu nzu iwanyu mwese. Genda muza uca umperezana, ariko mvugire neza, ntankarire wa mukobwa, urazi ko dukundana. Ibisuguti, imbombisho, kwa byose ngo ndaguha. Ukabona agomba kugira ngo ntidukundane, cumukarira curira. Ndazi wewe kumenga wavyize mu mashuri mato mato n'ayisumbuye ivyerekeye vyo kwirekereza, sivyo? Muzane rero. Ndagiye kumuzana. Aussi, c'est un autre jeu. Karibu. Sawa mama. Ngo ngo iki? Mama. Umusheri wanjye ashaka ko twubaka. Turashize. Ngo iki? Mama nyine. Ngo baze wowe musore. Sa. Ufise imyaka ingahe? Wiga hehe? Je mfise imyaka 32. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sanzwe niga mu wa kabiri wa kaminuza. Ndashize. Ehe, ikikugenzi wanje ngo ni igiki? Umutama w'imvi mu mutwe. Ama nababwire, uno mwana wanyu dusanzwe dukundanye. Eh, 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 hapo hapo we koma na ukomandike kwa mtoto wangu upo ninda n'indesho ku mwana wanje ngo wakunze. Umviza ndakubwira wagahungu aho wagiye ucisha amabarabara mu mutwe nka ca kimodoka kirima ngo uraje kwa mama Donti. Umviriza ndakubwira kandi twubahane ku mwana wanje. Aho wagiye utira ibirato babandi bayora amayarara n'imipira yirabura nk'uko usa ngo uje ku mwana wanje. Umviza ndakubwira nawe deka nibiki. Mama, mama, reka kubakira shuri. Gashirira amenyo washanowe, iri shano ririko raza ari guhenda ngo iki n'iki. Uri umusaza, naje ubwanje nakubyaye ntago nokwemera. None wowe imyaka 2 ngo niwe ushaka gukundana ngo. Umvize nawe ndakubwira, menya ko ngufise uri umwe, ngomba kwitwara neza. Ushaka uzomara amazi, ushaka uzomara amazi kuko nanje namaramaye, ushaka uzomara kuko nameze. Umviriza, ngomba kuzontera iteka nateye abavyeyi, ushaka ko uzarintera. Umviza nawe, uri buntu nurira mituno nka mpabongo bubu bwa mbere n'ubwa nyuma ku mukobwa wanje n'ubwirabure bukunanira. Ndeka bihere ibiki bihere. Umviza, ibi rya mbere n'irya nyuma nawe mba nakurungitse kw'ishuri, simba nakurungitse muri bino bitanu. Hari ico mbura nawe? Oya mama, wowe byose urabimpa gusa mama, icyo mbuze mama ni urukundo. Kagabura intozi kuruca. Umviza ndakubwira, imyaka urimo siyo kuja ku bagabo b'abasaza nk'aba ngaba. Nagutaye gushobora kugira wige uminuze, none uracari mu wa gatatu ngo ugiye gukundana n'abagabo b'imvi mu mutwe. Na jewe nyoko wakubyaye uyu nguyu ntabwo namwemera. None wowe jonje kuki ushaka kumaramaza? Kuko mbabarira, mbabarira, banza wige amashuri uyasoze, namara kuyasoza ni ukuri nzaguha uburenganzira uje mu byo ushaka. Mbega wowe agahungu n'ubwirabure nk'ijoro rya seguca uvahe? Sanzwe mva mu kumoso. Aha.